ndithathe isigqibo ke ngoku because ayibuzisi ngempilo. Nazi ibhegi abantwana siyakhwela ngotele. Ndilinde nje imali endiyiboleke apha next door kuMakaNosipho okuba ndikhwela abantwana neteksi. Kuyonakala ngoku if ba andenzi njalo ngoku betha kuka-10 sawudibana nabantwana bethu sesingcwaba njenguyithanda imingcwabo nje. Hlobo niza ngalo kaloku mamela ndizawuza apho ndizayilungisa le nto. Hello? Ndahlelwe ngefowuni apha. Semncane, wait, ngizaba juice. Mesilahlekile la wena, uyazi le nto ohlala ngapi? Sinyuka siphela. Sifikile nje, sihlala apha sithi. Okay, uhlala kwalapha. Hey. Lenkulu kangaka. Hayi noma wena imbuye lo ukutha ngayo. Lento bayosubisela. Hayi ke ningabi satsho notsho bangabana. Endlini engaka. Khasikaxolela. Nifikile yona. Abule sikathanda. Yo, mama khaya leli. Ibhegi wena lusha ngaphandle. Ndike finish. Fufu. Sebafo. Dibana manje. Ya mama. Ya. Ada Xhosa na ikakong. Ya, kasi na ikakong. Ya. Nieva. Ja, ist fair. Das ist fair, nee. Maar ik weet die part gehoord, man, sinds jij mama. Maar dan kwam ik het kijken bij de part kabo. Sinds jij. En toen kijk die plek bij de part. Ja, man. Nee, als het recht. Ja, I see. Baik. Dia phone. Ya papa. Ya kan kuat man. Papa di Jay. Ya di mana aku. Dia TV masih kasih surat ni. Kalau tu kuasa perang kalau cek. Ya. वो देखते हम रखला नो. ये सर है. Dia lah tu. Okay, papa. Bye.
Izawena nkulu. Izangicela sisasenext door sifumene indlu katata kanibona nto yefoni. Imani. Sure, umuntu ahlala kwindawo enje. Ahlala. Lonto ningena nebhegi. Mama ndithethe nkosikazi. Ningena nebhegi, seningena nebhegi. Leyo ibhegi zokukhondoni kwesibhegi. Uthethe. Yintoni lapho kwesibhegi? Nina niyalithanda uchuku kanjani? Yazi ngesike abantu xa befika endaweni uyaqonda bafika abantu yabo bazinze abantu. Kukhondoni kule bhegi. Yeki ibhegi zam. Nansi inzala yakho enxakene nayo ngapha. Yeki ibhegi yakho. Ubona DStv. Why uyikhutsisa phambi kwabantwana mfana? Andikukhutsisanga tatakhe, andikukhutsisanga. Ndivele zibhegi ezizam inantsi inzala yakho enxakene nayo phaya. Benjani indlela? Because besesithethile le nto efowunini niyalenza. Suka unonyala wena. Ukuthi bendithe kuwe wena ndakubamba ngefele le ntambo ndikudibanise nedonga wena. Yenza kuwe. Because le nto sendiyivile ngawe. Vele ndibubona. Uyandiphoxa yantana mama. Futhetha ndithetha mama nkosikazi uyaqonda? Futhi yeke la nto thetha ndithetha. Xa kuthetha utata endlini kufuneka uyazi into umama uyazinza. Yazi uyileyo ngokuthetha wena kuthetha. Mamelani bantu asendifuna uva mani uba indlela ibinjani indlela. Niye kube nini nenzuke nimuncu mani ubuso nidombisa ubuso mani njani indlela. Mama sosibuza into oyaziyo behlele etapetini wena uhlele ethayilini apho uhlele kwisofa thina uhlele kwibhanka. Mama asibuze nengokhona. Mamela boys songa suba na worry ayenzi ijiki le nto sowufikile ngoku ezikhawushini uyaqonda uzawuhlala ezikhawushini kusaba mnandi nazo necarpet bafuna nizawulala into nitsi ngoku into kusoke sifike nini babe singasizelanga apha engandemela basayo ufuna kude kuqhaqheka izimilo ezabantwana eyona nto bekumela mamela akho nto ingathungekiyo xa iqaqekileyo into iyathungeka xa seyiqaqekile uyaqonda ingathi ikhishi lalapha lichulumanco ndingapha mani zame ndifumane into ophunga kwenzela uba ndizawumila apha entloko umuntu walapha eplazini khaphakame ndingumntu kuwe yho hayi tata kanti ndiyazama ukunzima ndingumntu kuwe and futhi nami ndikufuna akanahlonipho katata ndingumntu kuwe soze uphule nam wena soze imfundiso zakho akanarespect babone kaloku abantwana bakho Noba bangathini sithobo zokwesithuhle clapping Bethi scoop esneflavor soze ningatyaphi Noba bangathini sithobo zokwesithuhle clapping Bethi scoop esneflavor soze ningatyaphi Noba bangathini sithobo zokwesithuhle clapping Bethi scoop esneflavor soze ningatyaphi Nakumaqoba engena Mama say good fruit for her, John. You are. What is it doing there? Yesterday, man. Okay. Khulumisikise singaka. Mayelele labule ngikhiphela ngaphandle lapho. Epasi. Lungu. Timing zakho ke wena. Lapho kanje bafo cela mina. La ekhaya sokhulumisa kanjani? Mawumfana uhlezi ukhulumisa ngiso la. Jone kuqala. Hawu, ayingumfana. ayadidi le. Unegama ubrave igama lakho. Love. Yeah, bravo. I'm just telling you my name because keep on calling me mfana. Osibini. Jani tuba sizokhulumisana njani? Bafo lo mfana uviwa wena kuphela la ekhaya. Koningaka Manje ngizokhuluma kanjani naye bafo? ngikhuluma naye. Bafo. La ekhaya kumele sikhulume isintu la ekhaya. Isintu isiXhosa bafo. Kuzomela ukuthi umfana simtshekise ukuthi ukhuluma kanjani phela. Ngicabanga ke bafo. Ngathi yathethe le. Awuzweke. Ayiqina idea yakho. Mtshela umfana. Yisiye kukhulumisa ukuthi Mfana omncane nisi. Wat? Die is het was. Ga niet weer een stuk weg hier als hij man komt. Ook zo. Don't worry about that. We're gonna sort it out. But you see now, no almost the problem here in the house. Besides the one that you telling me about. We're gonna teach you closer because we are Closer. yeah. Rera. Yes, nah. It's not. It's checky. I know you can check it. Someone. Hey, bona go ahead, let them up. Bafufana ngiyamtshela noma wenzani khani. Yini mfana jabula ngakho? Ayiphazi khami Indabeni bafu. Isigisi. Jawaleni. Awonga, deny plan. Usho bafu. Plan. Oh, usho ukuthi umfana sizomtshekisa ukuthi isizulu. Hawu, isintu cha. Sikhulunywa kanjani? Bafu uhlala Teach you endabeni. now. Angase ngajabula.
Asengajabula phela. Mfana, sesizozwala mfana. Sesizozwala mfana. Really gotta understand each other now. Ja, ons moet ja. Nou je praat, zo. Yeah, and you see me now, I'm like a Bluetooth now. You say you have to talk to me so that you can talk to me. Mfana masimtshengise manje bafo. Ahlale ndabeni. Masiyeni paphandle. Oh, ngaphandle. Hawu cha kuyona inkinga. Abafa kuyona inkinga. Abafa kuyona inkinga. So Libya. Manje bafathina amaplani. Thawazelela nje. Isithethe Xhosa njengawe. Isintu bafu kuzomela ukuthi nifana simtshengise amagama la. Amagama ezulu. Like amagama every day bafu. Kawapi lapho amagama Sinkwa, ushukela. Bafuna ukuyangizwa phela. Khona ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulumisane mfana la ekhaya. Intombi bafo. Nomfana somfusa ngeintombi manje. Bafo. Phela mina ngicabanga ukuthi senzele ukuthi sikwazi ukukhuluma la ekhaya. kaloku izazenza ngekele lesixesha liya. Ngeintombi bafo. No, just arguing. So This guy wants to teach you daily words like bread, songa, bread, Sinkwa, songa. isinkwa phela. Isinkwa. Mtshengise bafo. Isonga. Sinkwa. Yebafo. Bread, yeah. But I don't want you to talk like that. Hayi, You said to me you want Ndabila. some cherries. Hayi Ndabila. So some cherries. You see now when you approach the cherry. Isingisi kwakhona bafo. Bafo. Hawu cha bafo ngilala phela manje. Ngifundisa lelwana lokusingwa. Kanjani bafo kodwa ngihlezi ngikhuluma isingisi mina nababili. Manje mina ngizongenelela kanjani engqokweni bafo? Yopasi. Tena nami nifundisa isingwa. Futhi ngixelela ngesingwa ngoku. Oh, itshengise phela. Ntombi. You see, when you approach a girl, you say to me, yeah, beautiful girl, Uthando But phela. yeah, but in Xhosa, you have same to me, you have done it. Tshela ukuthi muhle. Umuhle phela. Muhle. When you want to say the girl is beautiful, Ila indaba bafo. Bafo ila indaba. Mfana. Ila indaba. Mfana. Bafo. but I was not that. When first time you see her, then you're in the pan, yeah, you see him was Oh, mfana. Ngeke mfana. Awuvila mfana. yeah, I love it. Lapha. Senokutevuthalesema ngenyawo kasitobanzanga ngestori sosori ngelingo esatsheni ngamaflasho kajoli flow isinombolo uno ibhithi ndishiye ibili mike inukumvumbulo beef squeal elitreke letho kwesplif uno yazi flavor yi-cheese track sweet emlonyeni steam eros kachepi